Hoi! Bienvenido para i Rincon Chamorro! Ah, karaho, ma peti yu' i huego. Håfa, esta las 9 ya para u dingu i batkonaire gi la 1 alulåyi? Chantika, para ti fåtto gi Plåsan Batkonaire. Lao debi di måtto 3 oras åntes di u dingu i internasionåt na biåhi. Siempre måtto hit taftaf. Ya mångge pasaporte siha. Yan i iyo-ku tarhetan residensia. Esta hu po'lo gi botsan maleta kontodu i magågu, i trastes båño yan i kamara. Pues todu listo. Ah, ya i regalo para i familia. Tiene ki lalålo' si nanå-hu. Komu måtto si regalo. Hu tungo' ha', put eyu na hu kokonne' hao para iya Dominikåna.